Cette nuit-là, je me suis réveillée en sursaut, le cœur battant à tout rompre. Un frisson glacé parcourait mon dos, comme si quelqu'un venait de murmurer mon nom dans l'obscurité. Sur la table, la photo que j'avais trouvée quelques jours plus tôt reposait encore là, éclairée par la lueur tremblante d'une bougie. Deux enfants se tenaient la main sous un vieux chêne, une petite fille et un petit garçon qui ressemblait étrangement à mon mari. J'ai voulu me convaincre que c'était une coïncidence, une illusion née de la fatigue. Mais plus je regardais cette image, plus une vérité effrayante s'imposait à moi. Et si cet enfant, ce garçon que je ne reconnaissais pas mais qui portait ses traits, avait un lien bien plus profond avec moi que je ne l'aurais jamais imaginé? Je n'avais jamais douté de l'homme que j'avais épousé. Pendant des années, notre vie semblait tissée dans la douceur et la complicité. Je croyais connaître chaque fragment de son âme, chaque cicatrice invisible de son passé. Il m'avait toujours dit qu'il avait été adopté, mais cela n'avait jamais été un sujet douloureux entre nous. Nous avions bâti notre foyer sur la confiance, l'amour et la certitude d'être faits l'un pour l'autre. Pourtant, derrière nos sourires et nos gestes tendres, un secret dormait, un secret si lourd qu'il menaçait de tout briser. Je me souviens du jour où tout a commencé à basculer. Nous étions en train de ranger d'anciens papiers de famille quand j'ai trouvé une photo jaunie au fond d'une boîte. Dessus, une petite fille et un petit garçon, main dans la main, sous un vieux chêne. Ce qui m'a troublée, c'est que le garçon ressemblait étrangement à mon mari, enfant. Mon cœur s'est mis à battre plus fort. C'était impossible. Et pourtant, une intuition glaciale s'est glissée dans mon esprit, refusant de s'en aller. Cette nuit-là, j'ai à peine dormi. Les souvenirs de mon enfance sont revenus, confus, comme des fragments dispersés. Je me suis revue dans cette même forêt, près de ce même chêne. Était-ce un hasard, ou un signe que nos vies s'étaient de croiser bien avant notre rencontre? Le doute s'est immiscé dans mon esprit, insidieux, corrosif. J'ai voulu en parler à mon mari, mais les mots se sont bloqués dans ma gorge. Quelque chose en moi me disait que certaines vérités ne doivent pas être prononcées trop tôt. Le lendemain, j'ai appelé ma mère. Sa voix tremblait quand je lui ai parlé de cette photo. Elle a hésité, puis m'a demandé de ne plus fouiller dans le passé. Mais ses silences disaient plus que ses mots. Mon intuition me hurlait que quelque chose était caché derrière ces précautions. Je sentais que le fil de mon existence allait bientôt se défaire, maille après maille, pour révéler une vérité que je n'étais peut-être pas prête à affronter. Je n'étais plus en paix, je me sentais étrangère à ma propre vie. Mon mari me regardait avec tendresse, sans savoir qu'à chaque regard, je voyais désormais un inconnu que j'aimais toujours, mais que je craignais de découvrir. Car si la vérité se cachait derrière cette photo, alors peut-être que mon amour tout entier reposait sur un mensonge. Les jours suivants, je suis partie en quête de réponses. J'ai fouillé dans les archives, contacté l'orphelinat où mon mari avait été adopté. Les premières réponses semblaient anodines, mais une phrase a tout changé. Votre mari a été confié à la famille Morel en 1989, après avoir été retiré à sa mère biologique. Mon sang s'est glacé. Morel. C'était mon nom de jeune fille. J'ai eu la sensation que le sol se dérobait sous mes pieds. Tout devenait confus, irréel. J'ai relu le document des dizaines de fois, espérant une erreur, un détail oublié. Mais non, c'était bien le même nom. J'ai alors compris que le danger ne venait pas du hasard, mais du silence. Ma mère avait donc adopté l'enfant d'une autre femme, sans jamais me le dire. Et moi, des années plus tard, sans le savoir, j'étais tombée amoureuse de lui, mon frère. Adoptif, certes, mais mon frère tout de même. Cette idée me brûlait le cœur. J'ai senti un mélange de honte, de colère et de désespoir. L'amour que j'avais toujours vu comme une lumière devenait une malédiction. Je ne pouvais pas le confronter sans preuve. Alors, j'ai décidé de chercher les documents officiels. Dans le grenier de ma mère, j'ai trouvé une boîte scellée, poussiéreuse. À l'intérieur, une lettre. Elle était adressée à moi. Si tu lis ceci, c'est que la vérité t'a trouvé avant que je ne sois prête à te la dire. Oui, ton mari a été adopté par notre famille. Il était l'enfant d'une amie très proche qui n'a pas survécu à sa naissance. J'ai voulu le protéger. Je n'ai jamais imaginé que vos chemins se croiseraient ainsi. Pardonne-moi. Je me suis effondrée. Tout mon monde s'écroulait. Les souvenirs, les baisers, les promesses.
Tout prenait un sens monstrueusement ironique. J'ai senti la colère monter, mais aussi une profonde tristesse. Comment pouvais-je en vouloir à l'amour alors qu'il avait été sincère? Comment pouvais-je rejeter celui avec qui j'avais bâti ma vie, simplement parce qu'un lien de sang caché nous liait? Cette nuit-là, j'ai regardé mon mari dormir. Son visage paisible, que j'avais tant aimé, me paraissait désormais si loin. J'ai compris que je ne pouvais plus lui cacher la vérité. Il méritait de savoir, même si cela détruirait tout ce que nous avions construit. Car parfois, aimer, c'est aussi accepter de tout perdre pour la vérité. Le lendemain matin, je lui ai tout raconté. Chaque mot tremblait entre mes lèvres. Il m'a écouté, silencieux, les yeux grands ouverts. Quand j'ai prononcé le mot « frère », il a blêmi, comme si tout l'air de la pièce s'était évanoui. Il a posé sa main sur son front, incrédule, refusant d'y croire. Je voyais dans son regard la même douleur que dans le mien, celle d'un amour condamné par une vérité que nous n'avions pas choisie. Nous étions victimes d'un mensonge ancien, tissé dans le silence des générations. Il s'est levé, a marché jusqu'à la fenêtre, puis m'a regardé longuement, ses yeux brillaient d'un éclat déchirant. Je t'ai aimé sans savoir, et même maintenant, je ne peux pas arrêter de t'aimer, mais comment continuer à vivre avec ce fardeau? Ces mots m'ont transpercé. J'aurais voulu lui dire que tout pouvait s'arranger, que l'amour serait plus fort que le sang. Mais je savais que c'était impossible. Certaines vérités ne s'effacent pas, même avec tout l'amour du monde. Pendant des jours, nous avons vécu dans le silence. Deux âmes perdues dans un même foyer, prisonnières d'un destin cruel. Chaque regard échangé était un adieu déguisé. Les rires d'autrefois n'étaient plus que des échos douloureux. Et pourtant, malgré la tristesse, un lien indestructible nous unissait encore. Pas celui du mariage, mais celui d'un amour qui avait défié la raison. Nous avons décidé de nous séparer, non par manque d'amour, mais par respect pour ce que nous avions été. Nous savions que vivre ensemble reviendrait à trahir notre propre conscience. Le jour où il est parti, j'ai senti mon cœur se briser en silence. J'ai regardé la porte se refermer sur notre histoire, emportant avec elle la plus belle et la plus tragique des vérités. Depuis, le silence est devenu mon refuge. Je vis avec le poids d'un amour interdit, mais aussi avec la certitude d'avoir connu la forme la plus pure de l'amour, celle qui existe malgré la douleur, malgré le sang, malgré le destin. Les années ont passé, mais cette histoire ne s'est jamais effacée. Chaque fois que je ferme les yeux, je revois son visage, son sourire, cette tendresse que rien n'a pu souiller. J'ai appris à vivre avec l'absence, à aimer dans le silence, à pardonner sans oublier. Je ne le hais pas. Comment pourrais-je? Nous avons été les victimes d'un secret que d'autres avaient choisi pour nous. Un jour, j'ai revu ma mère avant qu'elle ne s'éteigne. Elle m'a serré contre elle et m'a murmuré « J'ai voulu vous protéger ». Mais parfois, le silence fait plus de mal que la vérité. Ces mots résonnent encore dans ma tête. J'ai compris alors que la vérité, aussi douloureuse soit-elle, est toujours préférable au mensonge. Car un secret caché finit toujours par détruire ce qu'il voulait préserver. J'ai trouvé la paix en écrivant notre histoire. Mettre des mots sur la douleur, c'est lui ôter son pouvoir. Ce récit, c'est ma façon d'honorer ce que nous avons vécu. Ni le destin, ni la honte ne peuvent effacer la sincérité de nos sentiments. Nous étions deux âmes liées avant même de le savoir. Et peut-être que quelque part, dans un autre monde, notre amour trouvera enfin la liberté qu'il mérite. Je vis désormais dans la vérité. Elle m'a brisée, mais elle m'a aussi libérée. L'amour ne me fait plus peur. Je sais qu'il peut être beau, même lorsqu'il est tragique. Car aimer, c'est avant tout accepter de voir l'autre tel qu'il est, avec tout ce que cela implique, même l'impossible. Je regarde parfois le vieux chêne de la photo. Il est toujours là, solide, immuable, comme un témoin silencieux de ce que nous avons été. Et chaque fois que le vent souffle dans ses branches, j'y entends sa voix, douce et lointaine, me rappeler que l'amour véritable ne meurt jamais. Il change simplement de forme. La vérité peut être une arme ou une délivrance. Dans mon cas, elle a été les deux. Elle a détruit l'illusion, mais m'a offert la lumière. J'ai compris que cacher un secret, même avec de bonnes intentions, revient à emprisonner ceux qu'on aime dans une vie qui n'est pas la leur. Cette histoire m'a appris que le véritable amour ne se mesure pas à sa durée, mais à sa sincérité. Même lorsqu'il se transforme en douleur, il reste une trace éternelle dans le cœur. L'amour ne se juge pas, il se vit, même s'il est condamné.
Si cette histoire vous a touché, abonnez-vous, partagez et souvenez-vous, les secrets peuvent briser des vies, mais la vérité, elle, libère toujours les âmes. Parce qu'au fond, il vaut mieux souffrir d'avoir su que vivre dans l'ombre d'un mensonge.